1061-нчи гьадис. Межитлеге, ибадатлагъа барагъанланы гьакъындан, межитге юрюйген адамны гьакъындан. Гьали шу межитге муна геле адам, гете. Шу йыбанагъан ер тюгюл, шу ашап кепи алгъан ер тюгюл, башгъа напсы къаркъарасы ял болагъан ер тюгюл, мунда кожугъун къоллар ёкъ. Мунда олтургъан ерде кёпелер бермей. Мунда гелгенде телефонунга акъча гелмей. Мунда не зат геле? Муна къарагъыз, 1061-нчи гьадисде Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу айта, анин-набий, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان». Къара, Пайхаммар айта, сиз эгер гёрсегиз бир адамны межитге, يعتاد деп айта, бир уьйренген, межит агьлю, кёп юрюй межитге. Шолай адамны гёрсегиз, дей, сиз шагьат болугъуз, шо адам иманы бар адам деп айта. Гьали сагъа сораса, камил нечик адам десе, сен ону онча танымайсан, допустим. Но сен гёресен, шону межитге геле тура. Яшавда а так онча танымайсан. Сагъа бирев сораса, камил не бола, иманы бар адам шо адам деп шагьатлыкъ этсенг, сени шагьатлыгъынг Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан затгъа гёре бола, ялгъан болмай. «فاشهدوا له بالإيمان», деп Пайхаммар айта алайгьиссалам. Иман булан шогъар шагьатлыкъ этигиз деди. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда оьзю айта, азза ва жалла, Пайхаммар айтгъандан къайры: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Гертиден де межитлени къура дей. Къура дегенде янгыз ишлеп тюгюл. Къурмакъ бола межит ичинде сен шону толтурсанг, олтурсанг ичине гирип. Шолар Аллагьгъа гертиден де инанагъанлар деп ва къыямат гюнге де инанагъанлар деп. Межит бош болса не бола? Гьали, масала, уьйде адамны сакълагъан акъчасы ёкъ буса, къаравулчуланы не пайдасы бар? Шону йимик межитлер болгъан булан ичи боп-бош болса не бола? О сагъа не пайда гелтире? Наоборот, ондан зарал болуп бола сагъа. Хоншуда межит бар эди, неге бош къойдунг деп. О саялы межитлеге юрюйгенлеге сиз шагьатлыкъ этигиз иман булан. Шундан англашыла, гьар адам оьзюгер диагностика этме сюе буса, оьзюню иманы бармы, ёкъму деп, оьзюню гьалине къарасын. Шу адам оьзю межитлеге юреги тартып, межитлеге юрюйгенлерден дюр буса, Аллагьгъа макътав этип, Аллагьгъа шюкюр этип, Аллагьдан тилесин: «Есим Аллагь, мени шу межитлерден айры къойма. Есим Аллагь, мени межитлеге кёп юрюйгенлерден эт». Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь оьзю айтып тура, азза ва жалла. Оьзю шагьатлыкъ этип тура, межитге юрюйгенлер иманы бар деп. Амма иман лап да уллу ниъматдыр инсангъа берилеген шу яшавда. Аллагьу Таала бизин иманыбызны камил этсин, я Аллагь. Межитлени сюегенлерден этсин, межитлени къурагъанлардан этсин. Амин, амин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.